Get ready, get set, it's time to play. Zdravo deco! Danas učimo nova slova J, K, L, Lj i M. Slovo J. J kao jež. Ježić njuška kroz travu. Zdravo bodljikavi drugaru. Slovo K. K kao konj. Konj kaže. Slovo L. L kao leptir. Leptir širi šarena krila i leti visoko. Slovo Lj. Lj kao ljuljaška. Ljuljamo se gore, dole i ljuljaška je super zabava. Slovo M. M kao majmun. A majmun se oglašava. To su bila slova J, K, L, Lj i M. Vidimo se uskoro. Ćao!